Os ydy beirniad yn barod, grŵp y Gaiman.